Nya jalai iya. Bisi jelu ditu. Kalau alai alai ra begiga ditu neh. Oh. Oh, nya ada sabung. Tu dah. Dia tuai dia sabung. Mayuh ruas ditu. Udah nang kabang ayo. Lurus. Manah amat. Tebang. Jual. Gaga ke rumah. Kena ke rumah. Di sungai besai nya kia. Oh, bisi ikan bengah. Si tekuyung ke? Si tu tekuyung deh. Tekuyung chelum. Ukai tekuyung minyak. Tekuyung, tekuyung. Dia bermainlah tekuyung. Bisik ke. Ni tanah kitai kitai ni kitai ni ti tanah renggan suba deh. Rumah Nama salah lah kitai. Nya ah. Ni ni ni. Kita bisi kita pantak ka ni. Ditu. Ya, coba aku ni kan. Sabun. Nya ke makai. Nya lah lagi. Uh. Bye. Sayang baik kamu punya makanan. Tu dia budak. Okey. Ada guna ni. Tu dia. Au. Tu dia. Mayuh budak. Bisi ga. Di kepuda-puda nya ada baik ketuai nama ai guys. Keriang dempa. Sabung tu cukup nyamai dempa. Pandok sup. Tu daun puda nya. Tu daun tuai. Tu nama ai. Tu baik ke puda tu. Pandok terjun aja tu sabung. Cukup sedap dan sup manis. Nama? Udah. Oh, pia munggu nya. Meda tu. Ready. Ketu ke di ngaga nama di Chinese New Year ngena oren. Dragon. Mayuh ah. Peh meh tuai. Hmm.